apagatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing panalangin tamu ding makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Juanito and Melissa, Jaime, Jasmine Serrano, Jerome Malik, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Maitoni and Randy, CJ Febrero, Kim and Maricar Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Bailen, Cuenco and Serrano family, Alfredo and Alicia Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Reby Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Alvin, Aneja, Adrian and Abigail Sahagun, Edward Miguel, Lydia Dian David, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Bobet, Lenny and Miguel, Carlen, Shan and Luan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Frederick and Jen Castro, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Mandrick, Micaela Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Victor and Bensi David, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutch, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Ralph and Hazel Manlutak, Rufina Barge, Rayan David, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Shutfin, Dave and Maricon Sturwalt, Brian and Marlene Later, Almario Sikat family, Orlando Ocampo, Miguel and Michael Cuenco, Marisa and Marvin Cuenco, Avelina David, Joseph Alfred and Mahel Salonga, Jason and Patricia Salonga, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir family, Arturo Sr. and Christy Torres, Jeff Bautista, Basing and Baby Manlutak, Romeo and Roa Manlutak, Jose Roque, David family, James Kevin Nagayo, Narciso and Erlinda Vergara, Willie and Lorna Vergara, Rolando and Lerma Sarmiento, Nixon and Michael Vergara, Orlando and Julie David, Jillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, pamilya ng Nicolas at Apolonia Ocampo, Gerald Larves, Juanita David, Joseph and Regina Magtoto, Gueco, Sanchez, Sotomango, Castro, Sunglao and Magtoto family, Winston, Jenna, Wiley, Midel, Ashley, Macy, Francis and Chris Soul Teresit. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shuttles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel Arlene, Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Abner Eugene Gozum, Ramonita and Ronaldo Bolos, Carmen Bautista, John Alfred, April, Anika, Aliana, TJ Castro, Randolph Latorre, John Mark Lasco, Patrick Miguel, Ian Lasco, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Lita Manarang, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Kristan and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Sena Yvonne Lazatin, Mark Henner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Vivian and Julieta Lapira, Efren and Emily Santiago, Macario and Encarnacion Pangilinan, Josephine and Joel Tamtangco, Florencia Oligaria, Linda Garcia, Nicolas, Gemabel, Nida, and Agnes Dizon. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Keith Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Engineer Fred Menes, Karen Bautista, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Jenna Lee Gatbonton, Piping Bituin, Esting Estrella, Francis Garcia, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Ernesto Mendoza, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jordana Mezzetti, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Rodolfo Maño, Lenny Carreon, Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Jor Tantenco, Dorita Pagutalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Almario Manlutak, Christian Tayag, Josephine Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Raquel Anadon, Marcelino Lagman, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Kay Musngi, Lorenzo Cami Sambat, Edward Manlutak, Eliza Romero, Angelita Dabu, Irene Usman, Maria Gracita, Mirna Roque, Evelyn Dimalanta, Ludivina Abalos, Alfredo Purisima, Chato Charles and Christine Gibbon, Leonila Macapagal, Paulita Gulapa, Akiko Shukamoto, Natividad Ocampo, Mark Figueres, Raul Calma, Kathleen Ronel Tenco, Dante, Lizelle, Dian, Felipa, Jennifer, Paul Castro, Reycela, Rona Magtoto, Emmy Sunglao, Andy Gatus, Eleuterio Ocampo, at Rodolfo Garcia. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior at Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynalda, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Rosalinda, Serafin, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Charmaine, Saturnino, Alfredo Senior, Teresita, Roland, Virgilio, Angelita, Rogelio, Josefina, Celerina, Francisco, Federico, Rosita, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Juan, Dominga, Tarcisio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harvin, Renato, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior at Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Normita, Margarita, Dencio, Sabina, Lita, Francisco, Richard, Jonathan, Gilbert, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Ising, Bening, Boy, Julian, Gilbert, Let, Oscar, Jerry, Leonie, Nicole, Matias, Ruel, Carol, Juana, Magdalena, Ben, Ipi, Ben, Diding, Lito, Lina, Kari, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilia, Renato, Remedios, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Claudia, Lucina, Melanio, Agustin, Linda, Felix, Virginia, Alexander, Arnold, Angelo, Lisel, Felix, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Maxima, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Jose, Josie, Aurea, Pascual, Catalina, Ricardo, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Maring, Junior, Alexander, Marilu, Maria, Bartolome Senior at Junior, Faustino, Corazon, Joseph, Noreno, Ruperto Senior, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Emil, Juana, Rufino, Mariet, Carlos, Romeo, Reli, Emerson, Guillermo, Onofre, Natividad, Rosario, Roel, Pablo, Josefina, Eric, Teresita, Julita, Rosa, Gintu, Prenser, Reggie, Lading, Karing, Aden, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Rogelio, Rodrigo, Macaria, Roque, Gervasio, Teodora, Constancia, Milit, Dolly, Norin, Bakil, Jaime, Gozum, Israel, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Victoria, Felipe, Marivic, Chito, Magdalena, Eduardo, Felisa, Brigida, Emilia, Nenita, Orlando, Rico, Genaro, Justin, Teresa, Janet, Isabelina, Julita, Nazario, Maria, Macario, Jaime, Charito, Diosdado, Ricardo, Alejandro, Genaro, Castro, Narciso Senior, Iluminada, Eduardo, Mateo, Pablo, Francisco, Nicasio, Belencia, Erlinda, Segunda, Isidoro, Barbara, Alfredo, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Maring, Junior, Pascual, Catalina, Ricardo, Guillermo, Rosario, Sherina, Roel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Oscar, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilio, Macario, Felixberto, Eduardo, Maxima Soriano, Teresita Roque, Victoriano Malig Senior and Junior, Fortunata Malig, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na itang ala makaganaka karela. Kabiasnan ing taliang kadena, sidya na ing piesta na, at liwa na ing alak na, at katano ding anak na. Ume kayung mangan king bakung tinape, at minum king alak ku. Ume kayu, kapayapan na. Tinape a maging kekang katawan, makalub king bie alang kapupusan. Kabiasnan mitali yang bale na, sidya na ing piesta na, at liwan na ing alak na, agkatan no ding anak na. Ume kayung mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Ume kayu king tau ku, a sidya ku para kekayu. Tinape mabie binie ning Ibpa, pamangan ning kekatamung Pasko, waga ning pangaku nang tutuparan. Ume kayung mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Ume kayu king tau ku, a sidya ku para kekayu. Kalis ning alak a magdalang saya, idayu mu kekami kalungkutan, daya nang Kristo alak ning kaligtasan. Kabiasnan mitali yang bale na, sidya na ing piesta na, at liwan na ing alak na, agkatan no ding anak na. Ume kayung mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Ume kayu king tau ku, a sidya ku para kekayu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, bayu tala idaun king Dios deng pamangailangan tamu, deng panalangin tamu. Bayu tala ibuga kaya deng problema tamu. Tahimik tayu pu saguling surian ing sarili tamu. Nanu nang kabilian tamu, nanu nang atyu kekatamu, nanu at ninung laman na ning pusu tamu, nanu ing mahalaga kekatamu at nanu ing importante kekatamu. Deti pu ila pang ikutang tamu at pakibatan, at ilapit tayang mitmung kababan king Dios ding pusu tamu at kaladua tamu. Ginu, ikang mamaus kekami, ing isakwil mi ing sablang uri ning kasakiman, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu kaming payalian ing sablang pibandian na ning yatu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, agkatan mu kaming mitmung kababan, maging simple mu arapan na ning Dios at ding kapara ming tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. sasamban, pasalamatan. Parangalan da ka, sasamban, pasalamatan. Parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ding kalam a alang sukad, mamagus lang ibat king kekang kayapan, ban iyatad da kekami ing kekang kapayapan. Ing bie mi kalam ya naman ibat keka, antabayanan mu ing pamaglakbe mi king bie, uling bukud mung king lugud mu karin mi atakman ing tune kaganapan at kapayapan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Eclesiastes. Alang kabaldugan ing sabla. Wa, alang kabaldugan, ngana ning talapanaral. Magobra kang alang patugut kambe ning beluan at gelingan. At kaybat, ing makinabang, ya itang taung e bitasang memuhunan kapagalan. Iti mu naman alang kabaldugan at e makatuliran. Nanu mo ing pakinabang ning tau king sablang depat na at kapagalan, lalam na ning mapaling aldo? Kabang mabibie ka, e mako ing problema at ing kasakitan. Agyang neng bengi, ing kaisipan mu, e ya papainawa. Ing sabla pawang kaparangalan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Meko keni, magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios a migligtas kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklat. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan. Kawan tamu waring keyang ingatan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pakiramdaman yu ngeni ing keyang sasabian, e kayu sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king disyertu karin Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karelang atangalan, ing depat kung mayap para karela ngan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Mipasablian kayung mebie kayagum nang Kristo. Inya sukat yu lang panintunan detang bage a atyu karin banua, a nung nu ya karin i Kristo. Makalukluk ya dani nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage a atyu karin banua, aliwa ring bage a atyu keti king yatu. Pablasang mete na kayu, at ing bie a atyu ngeni kekayu, makapampan ya king Dios kambe nang Kristo. Dapot, king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man mipakilala kayu kayagum na, at karake na king keyang ligaya. Uli na niti, sukat yang paten ing sablang amuyut ning yatu a atyu kekayu. Ing pamakipangatawan, ing kanongan, ing kalibian, ding marawak a pamitanan ning laman, at ing kasakiman, uling ing kasakiman metung yang anyu ning pamanyamba karing idolo. E kayu maglaram king metung at metung, pablasang ilikas yu na ing matuang pangatau, kambe na ning sabla nang marawak a ugali, at migani kayu king bayung pangatau. Iti ya ing bayung pangatau a mibabayung alang patugut at miwawangis king larawan na ning Dios a linalang kekayu. Kanita, miganap ing beluan yu tungkul king keyang sarili. Uli na niti, ala na lang pamiyaliwa ring Griego karing Judio, ring mesirkumsisyon o ring ali, ring dayuan karing Eskita, ding alipan karing timawa. I Kristo ya mung atyu, ya ing sabla at atyu karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan ing amanu mu, O Ginu, pabanalan mu kami king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngana kang Jesus ning metung a taung kayabe ra ding madla, "Maestro, yutus mu na king kakung kapatad ing ibie na kanaku ing dake ku king banding likuan nang tatang mi." Dapot pekibat nang Jesus kaya, "Abe, ninu ing tinuldu kanaku ban maging ukum o ban pirakayanan ku kekayu ing kekayung mana?" At sinabi na karela ngan, "Mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman, uling ing bie ning tau e ya titigit king kayang pibandian, nanu pa man anti iti karakal." Kanita selita neng Jesus iting talimhaga, ngana, "Ing asikanan ning metung a taung mabandi, mika masanting yang pupul. Nanung daptan ku, nganang mengutang king kayang sarili, ala na kung pilulanan king kanakung pupul. A, uyining daptan ku, ngana, lasakan ke ing kanakung kamalig at mitalakad kung lalung maragul, karin ku ilulan ing kanakung pupul at ing sablang aliwa pang kung pibandian. At kaybat sabian ku king kanakung sarili, kaswerti mu, atyu na ngan keka ing sablang kailangan mu king makabang panahun. Anya magpainawa na ka, mangan, minum, at magsaya. Dapot ngana ning Ginu kaya, mangmang, king bengi mu ring iti, mate ka. Kaninu mipunta ing pibandian a tinipun mu? Makanyan nganang Jesus ing karanasan da ring taung titipun pibandian para king sarili ra, dapot e la mabandi arapan na ning Dios. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Nung dimdam yu pu, ring atlu tang pamamasa ngening Domingo, lalung-lalu na ing Ebanghelyo, ibat ya kang San Lucas, chapter 12, verses 13 to 21, tungkul la ngan keng pibandian. Itang mumunang pamamasa, ing libru ning Ecclesiastes, ngana, e gana-ganang bage keti king yatu, alang kwenta, alang kabaldugan. Ketang kaduang pamamasa, paganakan na kekatamu, Miwas kayu king sablang uri ning kasakiman. At ing ebanghelyu, paganakan na ning Ginu, manipun kayung tune pibandian e king yatu, nune ing pibandian na ning Dios. Kapilan pa mu pu, dinaus taya ing enggrandi ampon masayang fiesta kekatamu keti Betis. Anyang milabas a Biyernes pu, linabas mi ya ing outing grande da ring kaenakan. Anyang milabas a Domingo, atandanan ku ing tema ning pamamasa tungkul keng pamanalangin. At linawe tamu makananu reng obispo, babiayan da ing karelang pamanalangin, kapamilatan na ning estilo da ning simpling pamibie-bie. Ngeni pu siguru agkatan na katamu ning Ginung manaliwa. At buri ku pung lon ing kakaluluan. Ini pu ing simpling panagkat da ring pamamasa. Lawen tamu ninu at nanu ing tune kabaldugan ning kakaluluan. Ban kanita yang pilinan tamu at ali ing nanuman pibandian daraun na ning yatu. Akutang yu siguru ninu reng kalulu, nanu ing tune kalulu, nanu ing sitwasyun da reng tune kalulu. Atandanan ku pu minsan ketang dati kung parokya, sibianan ke ing metung barangay captain. Migsadya kaming suput para karing kalulu da ring kalulu, ngaku. Pwedeng pakituki mu keni reng kalulu king baryu yu? Opu, amo, ngana. Tutuking aldo, deng kalulu king baryu na atyu la keng pisamban, at apansin mi, para-parehu la apelyidu, para-parehu la address, deng kamag-anak na ning barangay captain, ilang abe na. Kalulu la ba reta? Atandanan ku pu, atin kung abasa, buri meng akit ing tune kalulu. Tune kalulu. E magkunwaring kalulu. Tune kalulu. Lon mu reng tsinelas na. Maralas ing tune kalulu, mekad deng tsinelas na, e la man paris, aliwa la kulor. Or mekad ing tsinelas nang metung kailangan itali neng straw. Or itang metung atin yang sabit alambri, ba yang e milulukas. O kaya pudpud ne, busbus ya sakung, anti yang alang tsinelas, potang lalakad ya. O kaya metung ya tsinelas, susulud ne pa. Buri meng akit ing tune kalulu, lon me susulud bitis. Ing kamatutuanan, neng kai ausan tala reng kalulu, burakan a bitis. Uling mariririta karela. Mekad ala la man tsinelas deng tune kalulu. Nanu ing pamanaliwa tamu pu? Neng kai sabian tamu, itamu man kalulu tamu, itamu man mangailangan tamu. Pero nanu pu ing tune pamanaliwa, itamung medyu e naman makwalta, itamung medyu makaingat king bie, ampo reng tune kalulu? Simple mu pu. Mumunan dili, reng tune kalulu, ala lang pipagpilinan. They have no choices. Ala lang pipagpilinan. Itamu pung ordinaryung tau, pwede tang mamili. McDonald's o Jollibee? Shoemart o Robinson? Nang sulud ku ngeni, sanuk o Crocs? Nang sulud kung t-shirt, itang buaya o itang kabayu? Atin tamu pung choices. Deng kalulu, ala lang choices. Nung nanu nang atyu, ya mung pwede dang pilinan. Itamu pu, pwede ta pang mamili king cabinet tamu, nanung sulud tamu, nanung, tapu ing mumunang pamanaliwa. Kadua pu, deng kalulu, ala la man ayaus kakaluguran or alapitan da. Anya ausan ta la pung kapit sa patalim. Uling maski keng punyal, talan la. Uling ala lang ayayaus aliwang tau. Atin ku pung kakaluguran minsan, mitatag la pung foundation. Ating requirement keng foundation ngeni, bayu me aparehistro keng SEC, dapat atin kang show money 1 million. Mipangapkap la, ala lang perang 1 million dening kakaluguran ku. Kaybat ngana ning metung, saguli, atin kung kakilala, pwede na kata sigurung paraman, maski adwa lang dalan a libu, inaus ne ing kakaluguran. O, sige, sige, dinan na kayu. Atin metung, ay, kilala ke ing mayor, ngana, lapitan tayu, pota pwede yang mami 100,000. Na, inaus ne, at milangan, mekatipun la, keng pamanaus mu karing kakaluguran da, metung milyon, metung abak. Uling atin lang ayayaus atinan. Deng kalulu potang mangailangan la, ala lang balung lapitan. Ala. Atin la man kilalang balung lapitan, marine na la, uling makatid dinalan da neng beses lepitan ing taung ita. So, nang gawan da, tiisan da namu. Ala lang diretsang balung lapitan. Okay? Katlu pung pamanaliwa. Itamung ordinaryung tau, makapagplano tamu. Mig-meeting ke pu ring fiesta committee, magplano tamu para fiesta, magplano tamu para novena. Ing organisasyon, magplano la para keng daratang dang kapistahan ning patron da. Tamu, reng familia yu, magplano kayung birthday na ning asawa yu, magplano kayu potang lub la reng anak yu, magplano kayu. Makapagplano kayu karing daratang a aldo. Ding kalulu, e la man makapagplano. Uling ustu lang milalabas king aldo-aldo. Sapat nang alabas de ing patingapun a iti. Ala nong plano para king daratang. Anya ausan ta la pung pitung gatang. Balu yu nang buri sabian ning pitung gatang. Metung gatang a abias, itang style, makalata. Pitung gatang, buri ning sabian, ing buung familia, at neng kai buung familia, buri ning sabian, atlu lang familia lalam na mibung, ing budget da, metung gatang kilub na ning paruminggu. Anya, pitung gatang. Ing budget dang abias, metung mung gatang kilub na ning paruminggu. Pagkasya de. Uling ya mu kabud ing laman ning kaida. Atin lang kasebian ding Aprikano ngara, ing metung a gatang, e magkasya king metung a familia. Pero magkasya ya king metung a tribu. Uling pitung gatang mu ing budget da. Okay. So, reta reng kalulu. E ta la kalupa, itamu medyu manawa tana pu alus keni. Ay, atin tanang piblasan, atin tanang choices, makapagplano tana. So, nanu pwede tang gawan para karing kalulu? Makananung konkretung ibaldug ya keng bie tamu ining panagkat na ning Ginung mimiwas kayu karing sablang uri ning pibandian ning kasakiman. E ko manipun pibandian keti king yatu. Makananu ta nga, e ta pwedeng mamie karing kalulu, kagisanan tamu, sumawa tamu, mamiasa la kekatamu, e no mag-obra, e pwede ita. E ta la pwedeng turung manasan, anggang itamu manasan tamu, anggang itamu kailangan taya naman ing asan. Dading tana, nakamal ing galunggung at nakamal ding asan. So, nanu pwede tang gawan para karing kalulu? Metung ini, itang pakit tamu, magkasya tamu, pwede tamu maski nanu. Itang pakit tamu keng pamibie-bie tamu, pwede tamu, magkasya tamu, maski nanu. Ing Santo Papa, pepakit na pu ini, pwedeng tuknang keng marangyang malagung kuartu na ning Vatican, pero pinili nang tuknian ya mu king metung a apartment karin king Roma. Pwede yang kumang chauffeur, mamuat keng karga na. Pero ali pu, ya magdala keng sarili nang bag. Pwede nong pilinan deng mangkwalta para makiluklukan kaya, pero ali pu. Pinili na la reng garbage collector keta king Rome, ilang linukluk nang abe na, at pagmisa na la. Pwede tamu, maski nukarin. Bali pu, bayu ku miras keti Betis, medyu sikat ku pung babie recollection. Magsalita ku karing mialiwang grupu, keng gobyernu, karing korporasyun, babie recollection karela. So, misan e ku pung dala da ku keng metung a lugar, ikuartu da ku keng metung a masanting a kuartu. Hotel style, a? Maka-aircon ing kuartu ku, ne? Ano kasanting reng kasilyas, solo keng kuartu, disusi, at ne kasanting, komportable ku. Makanita potang magsalita ku karela, ganadu ku, at ila man makailang makiramdam. Misan e ku pu keng makanyan. Minsan pu mekumbira ku Pangasinan. Metung yang madre ing mengumbira kanaku. Amo, ngana, pwede pong pakibigyan niyo kami ng recollection, itong mga teachers ko, ngana. Balita po namin, magaling kayo. So, pwede pong makisuyo. So, o, mebisa na ku man. Mebisa na ku man. Susunduin niyo ako, ngaku makanyan. Ay, sorry po, Father. Wala kaming sasakyan. Ah, o sige, ngaku. So, yaku pung mig-drive. Manibat Pampanga anggang Pangasinan, dili mag-drive. Kaybat karas ku karin, "O, Father, dito po kami, dito po yung kwarto niyo, dito po yung kwarto niyo." Pepalub da ku pu keng metung a mabuluk a kuartung ala man pasbul. Kurtina ya ing pasbul, e ya man aircon, mangye yang electric fan, ing e maibug dumurut, tulid ning kama ku. E ku bubulad. Ay, anito, ngaku makanyan. "Saan po yung CR?" "Ay, dito po, Father, sama-sama tayo," ngara. Dela da ku keng CR, makariri ya. Mitmung ipas, at ne kaburak. Ay, ba't maibug ku pung murung? O, potang magsalita ku, misan e ku keng hotel style, masanting ing kai. Maibug kung murung. At namu pu, mimasmas ku, sabi ku, "Ops, ops, ops, Among Rao. Magi na katang mapili, e na ka pwede keng masakit, e na ka." So, kildas ku pu ing malan ku, migkera ku king kama ku, at penikuanan kung magpainawa. Tutuking aldo, anyang dininan ku recollection dening simpleng grupung mestrang areni. Dininan ku pung metung a recollection na e da kalinuan kapilan man. Ing amanung ku pu, itang pwede tamu, maski masakit, maski mayan. Ita ing pwede tang gawan. Ali potang manakit kang kalulu, balamu mariri ka, balamu e ka pwede. Punta tamu pu keng kaduang paralan, ang pwede tang gawan karela. Balu ku pu reng kalulu. Uling ikit ku pu ini at aranasan ku. Anyang estudyante ku, potang akit keng mestra ku, pililan no reng mas masanting piblas, pililan no reng kaklase kung anak makwalta, at ikaming kalulu, milelele kami, apansin ku pung agad ita. At deng kalulu, apansin dang agad ita. Apansin dang agad ita. Anya, panikuanan ku pu anggang malyari, ing pisamban tamu makabuklat ya maski kaninu. E mu reng makwalta ilang tatanggapan ku keni, lub ku pu, ala kong pangmisa, makatsinelas kayu, matula da kong tanggapan, pagmisa da kayu, nang pakisabi yu, basta't pwede ku, basta't pwedeng schedule. Na pung, welcome tamu ngan. Ining gewa na ning Ginu. At yaku pagnasan ku, makanyan tamu naman, keti king pisamban tamu. Sana ita pu ing panamdaman yu, uling dasan ya ing pisamban makabuklat. Kekayu ngan, ating sapatos, alang sapatos, ating tsinelas, alang tsinelas. Welcome kayu pu. At tanggapan da kayu king opisina, maski nanung kabilian yu, maski nanung itsura yu. Amen? Amen. Katlu pu. E sasabian ala tang agyung ibie o ala tang pwedeng idake karing kalulu. Atin pu, atin tang pwedeng idake. Akwentu ku ne pu siguru ing kakaluguran kung mestra keni Mindanao. Atin yang anam a anak. Anam la ring anak na, mestra ya mu. O nanu mu ing sweldu na ning mestra? Istu na lang alalabas ne ning anam nang anak. Bandang tauli, minampun ya pangadwa. Anyang pisyalan ke, minanu ka ngaku, magpakamartir ka. Bisa kang dapat mayap karing kalulu, o ren mung anak mu, e mu alingunan, ngaku, kinanwa ka pangadwa, ngaku kaya makanyan. Bali pu, mipakarine ku keng pakibat na. Amo ngana, para po malaman ng mga anak ko na hindi lang sila ang mga anak ng Diyos. Atin tamu pung pwedeng gawan, anggang kalulu tamu, para king metung at metung. Para po maranasan ng mga anak ko, hindi lang sila ang mga anak ng Diyos. Bali pu, atin kung kakaluguran, kanita tutukian ke pa pu. Istung Pasku mamalut yang regalu. Mamalut yang bag, simple mung bag, abias, delata, pilan malan. Simple mu. Kaybat pamie no karing kalulu, ali pu. Dala no keng saken na. Potang magbiahe ya, maglalawe pu keng dalan detang mangalakal. Uling balu na deni, kalulu la, pero magobra la. Kalulu la, pero magsumikap la. So, ing gawa na pu, potang manakit yang magkalakal, kaya manakit yang anak, abe ne wali na, magbisikleta la, lulan mialiwang basura keng bisikleta da, tuknangan na la. Ilang dinan na pung regalu itang Pasku nga ita. Neng kaya metung a familia, di sana la. Makakariton la. Ining asawa yang keni manulak keng kariton, makasakit ing asawa. Poretang atlu dang anak, makalukluk la keng patung-patung a basura. Ilang dinan nang regalu neng Pasku. Ila reng tune kalulu reni amu ngana. Uling magobra la. Magsumikap la ngana. E ku buring didinan detang magpalimus mu. E man maniwala kareta ngana. Tutu pu ita. Ating magpalimus keta king parokya mi, o bayu da ka dinan, ay ning palis, mamalis ka pa ngaku. Likuan na ing palis, meko ya. O e man magpalimus ita, magpalimus tune ita, mangoryat ita. Makanyan? Atin tamu pung pwedeng gawan. Atin tamu pwedeng gawan. Bali pu, bida ku na ini. Umpisan tayu pa mu pu keng malating grupu. Ing metung karing PPC tamu, mekaisip ya pung paralan, makananu lang asopan, ali reng kalulu. Reng mangatuang malungkut. Kalulu la naman pu reni. Mangatuang malungkut. So, nang gawa da pu, meniput yang atlung kayanakan king balang baryu, lumawe lang atlung matuang malungkut king baryu da, at pasyalan da la mu. Kwentuhan da la mu. Pangutnan da la mu. Manyad lang amanu karela. Ala pu, tamu ing gagawan da. Kaybat na nita, mikawani lang at nakanyaman timan keng lupa da. At nakasuelu pakiramdam. Uling balu dang mekagawa la, maski malating bage, para karing kalulu. Amen. Amen. Anya pung milabas a Biyernes, kaybat ming mig-outing deng kayanakan, dinalan ke pu, retang grupu ku, dinalan ke king Jollibee. Gatpanapun na ita, mga alas 4. Kabang mamangan kami, magmerienda kaming, ano nita? Maragul a hamburger ing kinua na ning driver mi. Spaghetti ing abe. Kelabit da ku pu tildu detang siping mi. Ketang siping ming lamesa, metung yang ima, abe ning anak na. Ing ima, ala yang in-order keng arapan na. Ing mung anak, yang mamangan spaghetti king arapan na. Maka-T-shirt yang maputi ing anak. Alang bayu. Kutsaran ne ing spaghetti na, gamitan ne ing gamat na, kanan ne keng kutsara na, paikbat isubu na ing spaghetti. At ne kapag maragul ing anak, e na na inintindi, ala ya man in-order ima na. At tandanan ku pu, linub ku naman king metung a ice cream parlor, anyang college ku. Bat kaming mig-exam. So, tinreat ke ing sarili ku. A banana float with a sundae ice cream. So, e pagdepu kanaku, karagul a banana float, mitmung banana, mitmung ice cream, atin pang float, makaya, makaya. Apansin ke naman ing siping kung lamesa. Minda la naman, minorder lang one scoop of ice cream. Ilang adua? One scoop of ice cream. Anyang e ta de ing ice cream, pasalikut ing ima. Kinanua yang malating kandila. Pinatung ne ketang ice cream ning anak na. "Happy birthday, anak! Happy birthday, anak! O sige, anak, kain na, kain na, kain na." At ining anak, netula, mangalgal ya man gamat, yang dili na, mengan ya. Ing ima, ganya lalon ing anak na. At yaku, mikiabe kung lalon ku la. Anyang linawe ke ing ice cream float ku, megineng sigang, melasu, uling lalon ku la. Atin ta pung pwedeng gawan karing kalulu. E naman kailangan maging makwalta. Tauli kung abasa, years ago pa ini, pekamakwaltang Pilipino keti Pilipinas, wa pin i Henry Sy. Kanita pa ini. Ating bandi na mamalagang $12 billion. Ha? Tamu 1 billion pesos, e mu na imagine. Ya 12. Kanita pa ini, ha? $12 billion. E ku balu nung ing magtindang keti keng candy, keng arapan na ning Shoemart, manakit e ne man dinalan ing aldo. At ita pu, mikwalta yang makanyan, dakal pu salamat kekatamu ngan mahilig mag-Shoemart, dakal kekatamung mahilig maski nang gawan punta Shoemart, salamat pu kekayu, mikwalta i Henry Sy, salamat pu. Ya. Miwas kayu ngana ning Ginu king nanuman uri ning kasakiman, manipun kayu e pibandian keti king yatu, nune pibandian karin banua. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, keka ke manalig. Itamu pu. Ginu, keka ke manalig. Para karing mababalisa pauli ning material a bage, ding masisindak karing karelang obligasyun, ding gigisan karing karelang sarili king alang anggang kupas a pamanipun pibandian, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing parating alang sapat a oras, ding magobra sagad king kamatayan, ding mayayangu bie kasalungsungan ning karelang obra, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing mebating a tula king bie, ding e makiramdam kenu man, ding ala metung mang makiramdam, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing alang panaligan nune mu ing karelang sarili, ding alang tiwala karing aliwa, ding magduda king sabla at king balang metung agyang king karelang sarili, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary. E la pu pabanggit lagyu e. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Izenon Gaza, JC Liwanag, Joseph Sapanta, Aaron Hinco, Catherine Collis, ampo i Baby Jane Narido. At para pu karing kaladua ra ri Joel Tubig, Jose Piping Bituin. At para pu kekatamu ngan, ding familia tamu, karing intensyon tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, gawan mu keng maluka kalupa na ning Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo. Dapot mabandi king arapan mu king ganaka at pakalulu. Kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Tinape at alak keka yampang mi, bunga ning gabun at pagal ning gamat mi, keka lang tanggapan, Yahweh Dios Ama lang, a ina kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Sabla-sabla keka, ika ing miglalang, nya ding ain mi keka lang pagdamutan, ing mabilug kung bie, pusu at kaladua. Matula mu sanang tanggapan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Mapamakalulung Ginu, pabanalan mu reting ain, at bustan mung ing espiritual ming sakripisyu, gawan na keng alang anggang regalu keka. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panahun, kalyaldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau magawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan kambe ring sabla mung kapagmulalan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: tanggapan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapanatilian anting panangkatan. taya, binyagan tala, king Ibpa, Anak at Espiritu, ituru tala, ban tuparan tala, ding utus a lingwa na. O quam bonum aliquandum habitare fratres in unum, o quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum. Mapilan mu pung kapabaluan, ding kekatamung kayanakan, buri da pung payabut ing maragul a maragul dang kapasalamatan pu keng PPC, keng Fiesta Committee, at e gana-ganang sinaup ban kanita matagumpe ya ing milabas da pung outing. Salamat pung dakal karing sinaup, mekisan metung karing kayanakan tamu na mig-outing anyang milabas a Huwebes ampong Biyernes pu. At keng daratang a August 4, Huwebes ya pu ini, kafiesta ne pung Saint John Marie Vianney, patron da pu reng parish priest, kafiestan mi ya pu ikaming pari ini. So, atin tamu pung atlung aldong novena, magumpisang 1, 2, and 3, balang 5:30 ning gatpanapun, para pu kaniting kafiesta nang Saint John Marie Vianney. August 1, nanu ita? Lunes ya? Lunes ya ing August 1? Okay, so August 1 anggang pu Lunes, atin tang misang 5:30 ning gatpanapun. Kaybat August 5 pu, first Friday, alas 4:30 ing benediction, confession, bayu pu 5:30 PM misa. August 6, first Saturday, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para king Birhen. August 12, 13, 14, Triduum na naman pu para king kafiesta na ning pamaitas na banua ning Birhen Maria. Feast of the Assumption, keng August 15, Monday ya pu ini. So, atlung aldong novena bayu iting aldo nga iti, 12, 13, 14, balang 5:30 ning gatpanapun. Kaybat keng August 15 mu rin pu, maganap ne ing pamitas na pu ning kampana tamu ketang talagang lulanan na king belfry tamu pu. So, tauli yu ne mu pung akit kanining kampana, mitas ne pu babo. Pagmasdan yu ne, ampong apisan yu ne pu ngening mapilan a aldo. Kaybat itang aldo nga ita, e pa pu siguradu ing oras, magdepende pa pu keng Royal Bells, uling ilang manigobrang itas de ining kampana. Ita mu rin pung aldo nga ita, i-launch ta ne ing malating librung sinulat da rin ing kakaluguran tamu ibat UP, ing ginawa la pung inventaryu da ring pieces of art tamu pu, ring obra maestra keti king pisamban tamu, linista da pu king metung a libru, ban kanita nanu man malyari, makasulat no pu karin dening pimamanan tamung importanteng bage. So, deta mu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin at bendisyun. Aduan taya pu ing pamamilatan na ning malugud a Indu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment Lunes, bukas. Maniblas ko pung simpleng maputing t-shirt mu. Tatak marka pinya. Atin pang marka pinya? Anyway, simpleng t-shirt mu pu ing sulud tamu keng Lunes. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Sige, palakpak tamu pu. Kabiasnan ning tali ang bale na, sidya da ing piyesta na, at liwa